Prezidente Koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu, Kay Rala Xanana Gusmão, ameasa kansela projetu fibra ótika ne'ebé governu jestaun Fretilin admite, tanba projetu ne'e la iha lejitimidade. Governu de jestaun la iha ona kbiit, lejitimidade atu halo kontratus. Deskulpa. Deskulpa. Haree iha ne'ebé, iha ne'ebé de'it. La iha. Tanba ne'e maka ami la kestiona, ami aviza de'it ba Telkomcel kona-ba kontratus, kontratu ne'ebé dehan dada fibra ótika, AMP manán, kontratu la vale. Tanba asina iha momentu inapropriadu, la apropriadu. Ne'e ha'u aviza kedas ba iha Telkomcel. Deskulpa. Tanba situasaun ida ne'ebé mosu daudaun ne'e, ne'ebé governu la iha lejitimidade atu ukun, AMP sei garante estabilidade governativa funsionál, servisu ninian, temporál, durante tinan 5, hodi hametin Estadu, Estadu nia riin haat, liuliu kona-ba partidus, hametin Parlamentu Nasionál, no hametin governu.